Тӗп хулари апатлану вырӑнӗсене малалла тӗрӗслеҫҫӗ. Роспотребнадзорпа прокуратура ӗҫченӗсем санитари нормисене пӑхӑнманшӑн Карл Маркс урамӗнчи Узбечка кафене вӑхӑтлӑха хупма йышӑннӑ. Паян вара Шупашкарти Ленин районӗнчи суд приставӗсем тӗп пасарти кафене ҫитсе килчӗҫ. Шупашкарти тӗп пасарта халӑх яланах йышлӑ. Шӑпах кунта иртен-ҫӳрен вырӑнта «Бистро» кафе вырӑн тупнӑ. 15 ҫын вырнаҫмалӑх залта апатланакансем хальхинче курӑнмарӗҫ. Пирӗн умра майӗпен стена тӑрӑх утса иртекен таракан пирки вара кафе хуҫи пасарта кун пекки пулать тесе алӑ сулчӗ ҫеҫ. Тасамарлӑхпа тирпейсӗрлӗх вара кафере пур ҫӗрте те хуҫаланать. Хатӗр апат-ҫимӗҫе упрамалли ятарлӑ вырӑнсем те ҫук. Юлашки хут Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кунта нарӑс уйӑхӗнче пулнӑ. Ҫапах та тупса палӑртнӑ ҫитменлӗхсене темшӗн кафере тӑрӑшакансем пӗтерме шутламан. Ҫавӑнпа та апатлану вырӑнне вӑхӑтлӑха хупма йышӑнчӗҫ. Кӑҫал июнь тӑваттӑмӗшӗнче кафе-бистро ӗҫлеме чартӑмӑр. Халӗ вӑл 45 талӑк таранччен халӑха йышӑнма пултараймасть. Ҫак вӑхӑтра пур читлӗхе пӗтерсен малалла ӗҫлеме вара ӗҫлеме пултарать вӑл. Енчен те уйӑрса панӑ 45 кунра кунти лару-тӑрӑва йӗркене кӗртмесен тӗп пасарта вырнаҫнӑ кафере тек апатланма май килмӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев.